Maiv maaih deix jangx meih mbuo keix zaux, nongx keix zaux fiev mienh waac. Meih mbuo maiv haih dongh dangx zoux Tin-Hungh nyei bouh yaac zoux mienh nyei bouh. Meih mbuo maiv haih dongh dangx zoux, dongh dangx zoux, dongh dangx zoux, dongh dangx zoux Tin-Hungh nyei bouh, Tin-Hungh nyei bouh, yaac zoux ndiangx nyei bouh, yaac zoux ndiangx nyei bouh. Meih mbuo maiv haih dongh dangx zoux Tin-Hungh nyei bouh yaac zoux mienh nyei bouh. Meih mbuo maiv haih dongh dangx zoux Tin-Hungh nyei bouh yaac zoux jin ndiangx nyei bouh, jin ndiangx, maiv maaih jin ndiangx. Meih maaih maaih, meih maaih maaih muangx muangx yie, ih zanc meih jaax-zinh dorh zinh. Ndiangx jin ndiangx yaac zoux ndiangx nyei bouh. Meih mbuo maiv haih dongh dangx zoux Tin-Hungh nyei bouh yaac zoux ndiangx nyei bouh. Dongh dangx zoux Tin-Hungh nyei bouh yaac zoux ndiangx, 就是 jin ndiangx, 这个 jin ndiangx. Yie nyei jin ndiangx dingx naaiv, 这个 Yosepv nyei, 这个 ndiangx-zaanh dingx naaiv. Yosepv nyei ndiangx-zaanh dingx naaiv. Ndiangx 就是 dongh, ndiangx 就是 baav, wang, baav, wang, baav, baav. Ndiangx 就是 silver, silver. 钱就是 silver, ndiangx nyei bouh. Meih mbuo maiv haih dongh dangx zoux Tin-Hungh nyei bouh yaac zoux ndiangx nyei bouh. Iu-Mienh jiex gunv yiem muoz cong gorx, yiem muoz cong gorx porv cang mienh muoz nauv ni zien youc, weic zuqc deic-bung faanv daaih bouc qinx zoux biauv. Nangv nangv gengh se zouv gaux, ziqc doz huaang daic ceix zaanc. Iu-Mienh 分散几个国家，也要托付我们 Iu-Mienh 努力向上。死不待我。 祝愿有绵雪也有承恩，照向文明进步，永享幸福平安。海来浓浓包海，海来包绵平安。